Kalan di'ak ouvintes no telespetadores iha ne'ebé ita-boot sira asiste hela programa ne'e. Ita-boot sira hamutuk ki'ik ho ha'u André Paulo iha talk show ba kalan kmanek ida-ne'e. Ouvintes no telespetadores, iha kalan kmanek ida-ne'e, ami sei lori ita-boot sira, ita bá aborda hamutuk kona-ba loron importante ida, mak ita sei ko'alia kona-ba iha ne'e, ouvintes no telespetadores, loron ai-han mundiál nian ba tinan 2025. Ita-nia estadu ida-ne'e tau tema nasionál maka seguransa ai-han no nutrisaun, hasa'e sistema ai-han lokál ba futuru saudavel ba Timor-Leste. No iha kalan ksolok ida-ne'e, tema ba talk show kalan ida-ne'e maka foin-sa'e sira iha asaun atu harii sistema ai-han lokál ne'ebé forte hodi garante ai-han nutritivu no saudavel. Tanba ida-ne'e, hodi hamaluk ita-boot sira aborda kestaun ida-ne'e iha loron mundiál ida-ne'e, iha kalan ksolok talk show ida-ne'e, maka ami konvida ona bainaka prinsipál sira hanesan tuirmai, ha'u introdús ba ita-boot sira. Dahuluk liu, ha'u introdús ba ita-boot sira maka Diretór Ezekutivu Conselho Nacional de Segurança e Soberania Alimentar e Nutricional de Timor-Leste, maka Enjeñeiru Comar Mendonça. Ami-nia kalan di'ak ba Enjeñeiru Comar Mendonça. Kalan di'ak. I benvindu iha talk show ida-ne'e. Obrigadu. Ita-boot di'ak ka lae? Di'ak. Grasas a Deus bele rona ida-ne'e. Parabéns mós ba loron mundiál ai-han nian. Obrigadu. Iha ne'e mós, ouvintes no telespetadores, ita iha Diretór Jerál Agrikultura, Kafé e Plantas Industriais, Enjeñeiru Martinho Soares. Ami-nia kalan di'ak ba Diretór Nasionál. Kalan di'ak. Benvindu iha talk show ida-ne'e. Obrigadu. Ita-boot di'ak ka lae? Ha'u di'ak. Parabéns mós ba loron ai-han mundiál nian. Obrigadu. Iha mós kalan ida-ne'e, ouvintes no telespetadores, ita sei ko'alia mós kona-ba nutrisaun sira. Iha ne'e mai ona iha programa ida-ne'e maka reprezentante husi Diresaun Nasionál Nutrisaun Ministériu Saúde, Señora Dirce Maria Soares. Kalan di'ak ba Señora Dirce. Kalan di'ak. Benvindu iha programa ida-ne'e. Prazer hasoru ita-boot, ita-boot di'ak ka lae? Sempre di'ak, obrigada. Ya, parabéns mós ba loron mundiál ida-ne'e. Belun sira hotu, atu kontinua ko'alia kona-ba ida-ne'e, sei la kompletu wainhira ita la ko'alia kona-ba pesoa-xave sira, maka ita-nia to'os-na'in sira. Iha ne'e ita iha ona figura rua importante, maka dahuluk liu, ha'u lori ita-boot sira, ita bá kumprimenta hamutuk Prezidente Kooperativa Hamaifor, maka Señór Mateus Soares. Kalan di'ak ba Señór Mateus Soares. Kalan di'ak. Benvindu iha programa ida-ne'e. Obrigadu. Ita-boot di'ak ka lae? Di'ak. Parabéns mós ba loron ida-ne'e. Obrigadu. I hanesan ohin, ita-nia tema ba talk show ida-ne'e, mak ita hakarak haree kona-ba asaun foin-sa'e sira-nian. Nune'e hodi haree di'ak liután ida-ne'e, maka ita iha ona foin-sa'e agrikultór ida, ami bele informa hanesan ne'e ba ita-boot sira, maka Señór Francisco Mendonça. Kalan di'ak ba Señór Francisco. Kalan di'ak. Benvindu iha programa ida-ne'e. Obrigadu. Ita-boot di'ak ka lae? Di'ak. Parabéns ba loron ida-ne'e. Ita-boot sira iha ne'e ona, i nune'e kedas ba belun sira hotu, ouvintes no telespetadores ne'ebé maka akompaña hela programa ida-ne'e. Direta kedas ba ita-nia konversa ba kalan ida-ne'e, maka ha'u bá uluk lai Diretór Ezekutivu, ita bele informa Consan Timor-Leste nian, atu oinsá maka ita-boot bele informa ka halo introdusaun hela kona-ba papél ida husi Conselho Nacional de Segurança e Soberania Alimentar e Nutricional de Timor-Leste. Nia servisu ne'e maka hanesan saida loos? Di'ak, papél Consan-TL nian ita bolu Conselho Nacional de Segurança e Soberania Alimentar e Nutricional de Timor-Leste. Ninia servisu maka halo koordenasaun interministeriál sira ne'ebé maka servisu iha área seguransa alimentár, nutrisaun nian. Portantu, ita ninia papél ne'e atu halo koordena no monitoriza servisus interministeriál sira. Pois, ita ko'alia kona-ba ona, ami bele informa hanesan ohin ba ona ouvintes no telespetadores, maka agora daudaun ita ko'alia kona-ba loron ai-han mundiál nian ba tinan ida-ne'e. Tanba ne'e, hanesan ohin foin informa ba ouvintes no telespetadores, ita ko'alia kona-ba ida-ne'e rasik. Saida maka foku prinsipál husi loron ai-han mundiál ba tinan ida-ne'e? I tanbasá mak ida-ne'e importante loos ba Timor-Leste? Em primeiru atu informa katak selebrasaun loron ai-han mundiál normalmente ita hala'o kada tinan a nivel mundiál. Ne'ebé mak sei hala'o iha loron 16, fulan Outubru. Tinan ida-ne'e ita Timor-Leste nafatin hola parte hodi selebra loron ida-ne'e, loron ida-ne'e importante tebes ba ai-han. Portantu ida-ne'e ita hatene katak, ita hatene katak seguransa alimentár no nutrisaun ne'e, ne'e asuntu ida ne'ebé maka importante tebetebes iha ita-nia rain. Embora ita hatene katak ita-nia populasaun, ita-nia família uma-kain sira preokupa hela oinsá atu bele hetan ai-han ne'ebé maka di'ak, ai-han ne'ebé maka nutritivu ba sira-nia uma-kain loroloron ne'e. Tantu ida-ne'e papél CONSANTL nian atu oinsá para atu bele enkoraja ita-nia to'os-na'in sira, ita-nia agrikultór sira, ita-nia povu sira bele fó importánsia ba iha asuntu seguransa alimentár no nutrisaun nian para nune'e ita bele hametin ita-nia sistema ai-han lokál nian, para hodi nune'e ita labele ona depende ba iha ita-nia produtu importadór sira, importadu sira, maibé ita fó valorizasaun ba iha ita-nia produtu alimentár ne'ebé maka tinan barak ona eziste iha ita-nia rain Timor-Leste. Ita sei fila fali ba ita-boot iha minutu balu mai tan, ita bá fali ita-nia bainaka sira seluk ne'ebé mak organizasaun iha ona programa ida-ne'e. Tuirmai ita bá ita-nia Diretór Nasionál, Enjeñeiru, ita-boot iha parte ne'e maka informa Enjeñeiru Martinho Soares. Ita hakarak ko'alia kona-ba papél governu nian atu empodera foin-sa'e sira iha asuntu ida-ne'e rasik. Nune'e pergunta ne'ebé mak dedika ba ita-boot maka oinsá governu no parseiru sira bele apoia foin-sa'e sira atu foti asaun iha kontestu ida, foti asaun ida forte liu iha área ida-ne'e, área agrikultura. Área agrikultura, ita hatene hanesan. Obrigadu ba tempu. Ministériu da Agrikultura, atensaun ne'ebé ministériu fó ba liuliu joven sira hanesan ita husu, katak durante ne'e, ita, dezde tinan hira liubá, ministériu fó apoiu ba joven sira barak, hodi bá tuir treinamentu iha rai-li'ur, i durante ne'e liuliu ba rai Israel, ita joven sira ne'ebé bá aprende buat ruma iha ne'ebá, iha setór agrikultura, sira fila mai, sira lubuk ida mak hahú ona sira-nia negósiu ki'ik, liuliu iha área ortikultura, hakiak animál, hanesan fahi, manu, sira iha mós grupu balun ne'ebé iha Ermera, por ezemplu, sira hahú prodús ai-kulat, ne'e hanesan esforsu ne'ebé governu tenta atu empodera ou abilita joven sira atu bele hahú aprende halo negósiu iha setór agrikultura. Ita mós, durante ne'e, husi Ministériu da Agrikultura fó mós subsídiu ba grupus, i ita fó prioridade ba joven sira, no mós feto sira ne'ebé iha interese atu kria sira-nia negósiu rasik. I durante ne'e ita fó apoiu ba grupu sira-ne'e iha munisípiu hotu-hotu, mas infelizmente iha 2025, no mós ba tinan oin 2026, tanba limitasaun orsamentu ne'ebé alokadu mai Ministériu da Agrikultura, ita la iha osan atu kontinua fó subsídiu ida-ne'e, i subsídiu ne'e ita bolu transferénsia públika. Ba hanesan ha'u hatete ba 2025, 26 ita la iha osan, maibé husi governu, karik ha'u la sala, governu iha ona hanoin atu kria Banku Dezenvolvimentu Nasionál karik, ne'ebé banku ne'e mak ba oin sei hanoin oinsá atu bele fó subsídiu ba grupu sira ne'ebé iha interese atu kria sira-nia negósiu ho funan ne'ebé ki'ik. Ida-ne'e maka parese mak sai mós razaun ida hodi Ministériu da Agrikultura la hetan tan osan ne'ebé sufisiente atu haree ba kestaun ida-ne'e. Agora, kona-ba joven sira ne'ebé tama iha grupu sira ne'ebé halo negósiu ki'ikoan sira-ne'e, ita durante ne'e fó apoiu, maibé sira barak mós, tanba kestaun finanseiru, barak hahú i bele dezenvolve an, maibé balun mós hahú tiha, depois liu tinan ida tinan rua, sira labele avansa tanba kestaun finanseiru mós. Ne'e ida-ne'e mak bele. Obrigadu. Di'ak, ita ba señora Dirce, atu oinsá ita bele ko'alia kona-ba ita-boot sira servisu iha momentu ida-ne'e. Hanesan ohin tema ne'ebé ha'u introdús ona ba ouvintes no telespetadores sira, mak destaka papél importante ida husi nutrisaun nian. Ita-boot bele ko'alia no informa ba ami kona-ba deskrisaun situasaun nutrisaun iha Timor-Leste, maka oinsá ona, señora Dirce? Di'ak, bem, ita ko'alia kona-ba nutrisaun. Liafuan ida nutrisaun, ne'e dehan katak nutriente, ita liga nutriente. Kuandu nutriente mai husi liafuan sira ne'ebé maka dala barak tenke liga ho hahán. Entaun, kuandu ema ida nia isin mak nia iha insufisiente hahán, insufisiente nutriente, imbalansu iha ninia isin, mak ne'e akontese ba iha desnutrisaun sira. Entaun, oinsá ho situasaun nutrisionál ne'ebé maka akontese iha ita-nia rai-laran. Ita dehan katak governu halo ona progresu balu. Liga ba programas de nutrisaun sira ne'ebé maka ita halo implementa liuhusi sistemas kuidadu saúde primária, liuhusi sistemas kuidadu saúde sekundária no tersiária. Ita liga ba iha nutrisaun. Entaun, ita haree fila fali ba impaktus dos problemas sira ne'ebé maka hasoru. Entaun, ita dehan katak mais ke intervensoens sira ne'ebé maka ita halo, maibé ita nafatin sei hetan dezafius lubuk hira, liuliu ita liga ba problemas no situasaun labarik sira-nian mak sei sofre, asesibilidade ba hahán ne'ebé mak sei menus, ema barak seidauk iha asesu ba hahán ne'ebé mak nutritivu. Tanba ne'e ita liga uitoan ho fatores barak mak kontribui, ne'e? Iha fatores i kauzas barak mak kontribui ba prosesu sira hanesan ne'e. Ezemplu, ne'e? Ita haree kona-ba iha kauzas diretas sira tanba hahán ne'e la sufisiente iha ema nia isin. Por parte seluk ita mós haree katak la'ós de'it hahán la sufisiente iha ema nia isin, maibé liga mós ba iha tanba moras krónikus ruma, moras infesaun sira ruma maka bele halo hanesan ne'e. Por parte seluk ita mós liga ba iha kauzas indiretas sira seluk. Ita liga ba iha seguransa alimentár iha uma laran. Oinsá mak família, kuidadus, prepara hahán sira di'ak ba iha sira-nia família rasik, liu ba iha, ita liga ba iha labarik ki'ikoan sira. Por parte seluk ita haree katak asesibilidade kuandu hahán menus ona, maka ninia impaktu ne'e sei halai ba iha defisiénsia sira, ba iha desnutrisaun. Entaun, maske servisus barak ita halo ona, maibé sei nafatin dezafius tanba ita haree problema malnutrisaun sei aas hela, ita liga ba iha rai badak, sei sai hela problema ida ba ita kuaze por volta de 47%, 1%, mak labarik sira sei sofre ida-ne'e. Por parte seluk ita haree mós kona-ba labarik sira ne'ebé maka sofre malnutrisaun agudu sei iha hela 8,6%. Ita liga mós ba iha labarik sira ne'ebé mak todan menus, sei por volta de 32,2% ida. Entaun, hirak-ne'e, saida mak sai baze ba sira? Ida mak hanesan ita dehan katak fila fali ba iha problema mais krusiál ba ita-nia rain ne'e mak ita liga ba iha multidimensaun kiak. Primeiru, ida mak liga ba iha seguransa alimentár, ida mak asesibilidade. Asesibilidade ne'e liga ba saida? Asesibilidade liga ba buat barak ne'e. Liga ba asesu ba hahán, ita ko'alia uitoan kona mós ba iha parte da seguransa alimentár. Oinsá mak ema atu asesu hahán. Ema tenke asesu hahán sira ho di'ak. Família, uma-kain, to'o hela labarik sira. Por parte seluk ita haree kona-ba disponibilidade hahán iha uma-kain ne'e iha ka lae. I seluk mós ita tenke haree mós kona-ba estabilidade hahán. Por parte seluk ita liga, se asesu di'ak, disponibilidade di'ak, estabilidade hahán iha, oinsá ninia utilizasaun hahán rasik iha uma laran. Entaun, ita liga fila fali ho aspetu sira-ne'e maka ita dehan katak kondisaun da situasaun nutrisaun ne'e, maske ita halo ona progresus barak, servisu barak, maibé nafatin sei enfrenta situasaun sira hanesan ne'e. Tanba ita liga katak ita presiza hadi'a intervensaun sira mais espesífika ba nutrisaun, i ita mós tenke hadi'a intervensaun sira sensivel ba nutrisaun. Ho mós koordenasoens de servisu sira ke liga oinsá atu hadi'a koordenasaun para atu bele mellora di'ak liután servisu sensivel nian no servisu mais espesífiku. Por ezemplu, ita liga ba ho hahán, entaun ita liga uitoan ho sistema hahán, tantu iha sistema nasionál, ba to'o iha sistema lokál sira. Entaun, mais importante maka ita dehan katak presiza tau atensaun duni iha asuntu sira hanesan ne'e. Se ita hadi'a ita-nia sistema lokál hahán ne'e ho di'ak, maka nia fó impaktu ba iha uma-kain sira atu bele asesu hahán ne'e di'ak i família sira bele hetan hahán ne'ebé maka nutritivu, saudavel, seguru ba sira-nia família. Ok, ok. Ita fila fali ba ita-boot, kestaun pertinente sira ne'ebé foin ita-boot ko'alia agora daudaun. Ita ba señór Mateus, atu oinsá mak ita-boot bele iha ne'e bele fahe ba ami hotu kona-ba ita-boot sira-nia prosesu inisia, ita-boot sira-nia kooperativa ida-ne'e. Bele ko'alia ba ami kona-ba iha kontestu ida agora nian, ami hakarak atu hatene istória kona-ba oinsá ita-boot sira iha ne'e harii ita-boot sira-nia kooperativa agríkola ne'e, no bele dehan katak prosesu sira ita-boot servisu iha kontestu agrikultura ne'e oinsá? Oke, obrigadu ba oportunidade ba GMN mak ha'u-nia hakuak boot ida ne'ebé ke ohin loron ha'u bele mai iha ne'e. Prosesu ida ne'ebé ke ha'u atu harii grupu ki'ikoan ida, primeiru ha'u iha grupu ki'ikoan ida naran Seven Loan, hodi rai no empresta. Iha tinan 1999, 19. Ha'u harii grupu ki'ikoan ida naran Seven Lone. I depois iha ne'e ba iha tinan 2021, ha'u muda fali ba iha kooperativa. Entaun, liuhusi prosesu sira-ne'e suporta maka'as husi ADRA. ADRA Timor-Leste mak bele suporta ha'u atu nune'e ha'u bele harii grupu ida-ne'e. Nune'e ha'u bele halibur maluk sira, joven sira, inan-aman sira. Iha ne'e mak hodi harii naran Hamaifor. Iha tinan 2021, nakfila ba koperasi komesa ha'u mós hamutuk maluk sira rai-oos tan fó empresta ba malu, i depois bele liga mós ona ba agrikultór ninian. Kadeia valór ba nuu, halo mina, sai mina nuu, sai MINUVI, sai VCO. Iha ne'e, hodi bele haree ba ami-nia moris iha ami grupu laran, atu nune'e bele labele hein ba Estadu. Entaun iha ne'e, liu tiha ida-ne'e ami mós komesa halo to'os iha grupu, halo to'os, halo natar, nune'e ami bele fa'an foos sira-ne'e, atu nune'e bele sustenta ba ami-nia moris, i bele haree mós ba saúde ema ida-idak nian. Nia istória ida ne'ebé ke hanesan ohin ha'u konta, nia prosesu ne'e tuir loos ha'u labele tuur iha ne'e. Tanba ha'u ema defisiente fíziku ida. Maibé, oinsá para ha'u bele enforsu an ida-ne'e para atu nune'e bele aselera ha'u-nia be joven maluk sira, jerasaun foun sira para atu nune'e sira mós bele, labele hanoin de'it ba be saida, garantia ba ema kapain sira, i garantia ba ita-nia importadór sira, maibé ita mós bele halo rasik saida iha ita-nia nasaun laran. Ida-ne'e mak ha'u bele enforsu an iha grupu ne'ebá nia laran. Grupu ne'ebá. Oke. Señór Mateus, atu ko'alia kona-ba foin-sa'e ne'e, maka agora tuur iha ita-nia sorin, ita-nia bainaka ida ne'ebé maka mai hakarak atu fahe mós ninia sasin ba ita hotu iha programa ba momentu ida-ne'e, Señór Francisco. Iha tempu ida agora trending loos, ema hotu-hotu hakarak buka servisu ida ou ida empregu formál. Ema hotu-hotu hakarak buka servisu ne'ebé mak iha de'it oficina, hanesan sira ne'ebé mak ordenadu ita akompaña. Ita-boot fali mai ho istória ida oinsá, karik hanesan mós harii kooperativa ou oinsá ita-boot hahú servisu iha agrikultura ne'e. Di'ak, obrigadu ba tempu, obrigadu mós ba GMN TV, ne'ebé mak konvida mai ne'e. I ami iha ha'u-nia joven, ha'u iha ne'ebá sempre halibur joven sira, ko'alia ba iha setór ida agrikultura. Ami iha ne'ebá durante iha tinan 2015, i ami-nia harii ne'e iha harii husi Seed of Life, ba iha asosiasaun ida ne'ebé mak ko'alia kona-ba fa'an fini, fini komersiál. Agora liuhusi ida-ne'e ami ha'u mós forma, ami forma fali ami-nia grupu ida juventude, servisu hamutuk ho inan-aman sira. Entaun ami tau hanoin, ideia sira hamutuk, i ami tutela kedas iha ami-nia asosiasaun nia okos. Agora iha asosiasaun ida-ne'e ami-nia grupu ne'e ami harii ho naran Tane Hamutuk. Agora grupu ida-ne'e ami juventude de'it, ami bá kuda ko'alia kona-ba, ami kuda han batar sira, hare, ami bá iha setór hortikultura, i mai fali iha kuda ai-fuan sira, ai-fuan sira-ne'e rasik, ami transforma tan ai-fuan sira-ne'e, ami mai dala ruma ohin ami halo ice cream, ai-fuan, ice cream ne'ebé mak ai-fuan lokál, ai-fuan ne'ebé mak ami kuda rasik, ami-nia inan-aman, juventude sira kuda rasik, ami halo ice cream, ami sosa fali sira, ami halo fali fa'an fali. Ne'ebé ami-nia merkadu ne'e la boot, maibé uitoan-uitoan bele sustenta ami-nia juventude seluk, no mós inan-aman sira ne'ebé mak ho rendimentu ne'ebé mak ki'ik, maibé beibeik. Ita fila ba ita-boot iha minutu balu mai tan, ita hakarak atu ko'alia lalais kona-ba ita-nia tema ba selebrasaun ida-ne'e. Enjeñeiru, ita iha momentu ne'e, diretór ezekutivu, Enjeñeiru Komar, ita-boot bele fahe hela kona-ba razaun husi governu hili tema nasionál. Só foin ko'alia kona-ba ouvintes no telespetadores sira mak ita ko'alia kona-ba seguransa ai-han no nutrisaun, hasa'e sistema ai-han lokál ba futuru saudavel ba Timor-Leste. Dahuluk liu ita ko'alia uluk kona-ba ne'e, foin ita bele esplika hela kona-ba tanbasá maka iha kalan ida-ne'e, ita mai hakarak atu ko'alia mós kona-ba foin-sa'e sira iha selebrasaun ida-ne'e, ou seja, ne'ebé mak ohin ita agora daudaun akompaña. Ita ko'alia kona-ba envolvimentu juventude sira foin-sa'e sira-ne'e, foin-sa'e sira-ne'e maka hanesan sentru ba transformadór, hodi fó kontinuidade ba iha setór agrikultura. Ita hatene katak 60% ita-nia populasaun idade 25 anos mai kraik, maka hola parte iha setór agrikultura. Tanba ne'e maka ita fó importánsia ba iha joven sira, ba iha foin-sa'e sira atu bele envolve ativu iha setór agrikultura. Ema ita labele dehan katak setór agrikultura ne'e ne'e hanesan últimu rekursu ka servisu ne'ebé maka ikus liu. Maibé setór agrikultura hanesan karreira ida para oinsá joven sira bele partisipa ativu ne'ebá para bele fó ninia lukrativu ka bele fó ona oinsá para bele fó solusaun ba iha liuliu hodi bele responde ba ita-nia inseguransa alimentár ita-nia rain. Ita liga mós ba iha ba nutrisaun, ita hatene katak Timor-Leste enfrenta hela situasaun ida ne'ebé maka krusiál tebetebes liuliu iha área nutrisaun nian. Tanba ohin mós esplika katak nutrisaun ne'e mai husi alimentasaun. Portantu, ita-nia joven sira-nia papél ne'e importante para sira bele kria inovativu. Ohin joven sira esplika ona, sira bele kria inovativu, sira bele kriativu, oinsá para sira bele mós hola parte ona iha sistema agrikultura ida ne'ebé maka integradu. Para oinsá sira bele diversifika sira-nia rendimentu ne'ebé maka natoon para nune'e bele sustenta ba vida agrikultura, mós bele fó kontribuisaun ba dezenvolvimentu nasaun nian no bele fó ona responde ba ona iha situasaun ida ne'ebé maka ohin loron ita hotu sente hela, ita hatene katak kuaze alimentasaun maioria ita halo importa, importasaun hahán ne'ebé maka la kontein ho nutrisaun. Portantu ida-ne'e maka ohin juventude sira ninia papél ne'e papél ida ke importante tebes sira-nia envolvimentu iha setór agrikultura para hodi nune'e bele fó resposta ba iha ita ninia inseguransa alimentár ne'ebé maka Timor-Leste enfrenta. Ita hatene katak 25% husi ita-nia uma-kain sira menus ai-han. Ita hatene iha tempu bailoron sira menus ai-han, tanba partisipasaun juventude sira-ne'e ne'e ladún másimu iha setór agrikultura. Hanesan dehan katak ema hotu konsidera katak setór agrikultura ne'e servisu ne'ebé maka últimu ona, ke la iha ona solusaun, entaun sira bele, mesti dehan la'ós. Ita hatene katak setór agrikultura maka baze ba ita-nia ekonomia. Embora ita iha ita-nia mina, maibé setór sira ne'ebé mak setór produtivu ne'e mak setór agrikultura. Ita ko'alia kona-ba turizmu, ita-nia vizitante sira mai husi rai-li'ur, mai fatin sira, maibé sira mós haree katak iha país sira-ne'e iha mós ai-han ka lae, ai-han ne'e bele fó seguru ba ema atu bele konsumu ka lae. Portantu, ne'e maka ita presiza nafatin, ha'u apresia nafatin ho joven sira-ninia kriatividade ne'ebé ohin sira espresa, ne'e hanesan valór boot ida para oinsá atu bele enkoraja tan joven sira seluk bele hola parte, i bele partisipa ativu iha setór agrikultura. Para nune'e tanba ita hatene katak ita-nia rain, rai ne'ebé maka potensiál tebetebes, kuaze 80 e tal mil maka rai ne'ebé abandona, ke rai ne'ebé maka loloos ne'e fó ninia lukru ne'ebé maka di'ak, bele prodús produtu ne'ebé maka orgániku, produtu ne'ebé maka di'ak, para oinsá bele iha mós kompetitivu ho produtu importasaun ne'ebé maka mezmu ke mai ho folin baratu, maibé ita mós nafatin mantein ita-nia produtu rai-laran ne'ebé maka ho valór orgániku. Portantu, ida-ne'e maka ha'u-nia perspetiva para oinsá envolvimentu joven sira iha setór agrikultura ne'e é importante. Ya. Entaun, ita fila fali mai señór Francisco para atu oinsá rona took nia motivasaun. Nia tama iha kampu agrikultura nian ka la'o servisu hanesan agrikultór. Señór Francisco, ita-boot bele esplika ba ami kona-ba ita-boot nia motivasaun prinsipál sai hanesan agrikultór ka hala'o servisu agrikultura nian ne'e maka saida loos? Mezmu hanesan ohin ita iha kondisaun barbarak ne'ebé joven sira eskolla liu servisu sira seluk duké agrikultura, ho mindset sira moris ohin loron nian. Maibé ba ita-boot haree buat ruma ne'ebé diferente. Karik motivasaun husi ita-boot ne'e maka saida loos? Tanba saida mak ita dehan importante, ita dala barak, ita-nia joven barak loos, sira-ne'e ne'e la iha ona vontade atu fila fali ba investe setór agrikultura, hanesan ohin diretór dehan katak ita iha rai ne'ebé mak potensialidade. Agora daudaun ita-nia aman sira ne'ebé mak ho idade ne'ebé avansadu, sira mak servisu barak hela iha setór da agrikultura. Entaun hanesan nu'udar joven ida, entaun motiva ha'u atu forma fali ha'u-nia grupu ida ho joven de'it, atu bá servisu hamutuk ho sira. Atu oinsá mak ita ko'alia kona-ba hasai ai-han, hasai kona-ba ita-nia produsaun sira. Sá mak ita halo, inan-aman sira tanba, ita bá servisu hamutuk ho sira ne'e tanba, inan-aman sira sei kuda hela sistema ida tradisionál. Dala ruma kuda de'it, kuda ida ne'ebé balu la hatene, nia to'o ikus sira-nia rezultadu ne'e la hatene nia hahán nia kualidade ne'e iha ka lae, nutrisaun ne'e iha. Entaun ami bá servisu hamutuk ho sira atu muda mentalidade uitoan de'it, atu mai iha sistema ida modernu. Iha ami-nian karik, iha ha'u-nia grupu karik, ami kuda ami-nia rai, ami la fila. Ami ko'alia konservasaun agrikultura, ami ko'alia buat importante tolu. La fila rai, la taa rai, no nahe de'it kuda. Ami kuda batar musan ida ho rekoak ida. Depois, nia distánsia ne'e 30, 70. Agora nia 30, 70 ne'e, atu nune'e para ai-han ne'e, batar ne'e karik, hanesan ita ema karik, ema ida han etu karik bikan ida loos, ne'e para saúde ne'e direta loos ba iha ai-han ne'e. Ita-nia isin. Ita dala barak, ita kuda karik kuda arbiru de'it, entaun orsida hadau malu hahán, ida ne'ebé lais dala ruma ne'e isin di'ak. Entaun liuhusi ami-nian ami servisu hamutuk ho inan-aman sira, kuaze sira komprende i ami transforma fali mai joven seluk ne'ebé mak dala ruma iha ami-nia munisípiu, sira komprende atu banati tuir buat ne'ebé mak ami iha. Maibé se beibeik, ita beibeik, sei muda nafatin, tinan ida rua, joven hotu sei fila hotu ba iha setór ida agrikultura. Oke. Entaun motivasaun ba ita-boot rasik maka ita-boot haree katak rai barak maka abandona. Abandona. Inklui mós sistema sira ne'ebé mak família sira uza ne'ebá sei tradisionál, ne'e. Sistema tradisionál. Nune'e ita-boot ho koñesimentu no moris iha tempu ida agora, motiva ita-boot atu fila fali ba kampu ida-ne'e atu oinsá bele transforma di'ak liután, kontribui ba ita-nia rai doben ne'e furak tebes. Se kontinua rona ho di'ak liután, ida-ne'e tuirmai. Señór Mateus, oinsá motivasaun prinsipál husi ita-boot, ohin ita-boot fahe ona ba ouvintes no telespetadores, mezmu ita-boot ho kondisaun ema ho defisiénsia, maibé ita-boot kontinua hala'o atividade ida-ne'e, no fó ona, ita bele hatete kampu traballu mós ba ema lubuk ida. Motivasaun ba ita-boot mak saida, i ita mós hatene katak ita-nia kondisaun barak ema haree produtu ne'ebé mai husi rai-li'ur di'ak liu kompara ho ida, ita ne'ebé kuda iha rai ka ho, em termos de folin. Mas ba ita-boot oinsá ida-ne'e? Ba ha'u-nia motivasaun ne'e, interese liu maka ita-nia produtu lokál ne'e ita tenke avansa ba oin, atu nune'e ita labele hanoin de'it ba iha importasaun nian, maibé ita mós bele sai dehan. Entaun ida-ne'e, ha'u harii grupu ne'e ne'e atu hodi bele ajuda ba grupu laran i ba mós ema seluk, liuliu ba grupu laran atu nune'e bele hamriik rasik ho ain atu nune'e liman bele kaer rasik atu nune'e labele halai ba saida. Entaun ida-ne'e mak ha'u-nia be motivasaun ha'u hakarak atu lori joven sira ba oin atu nune'e ita labele hanoin de'it ba iha be importasaun, maibé ita mós sai ona nasaun, ita mós bele halo ona saida maka ita mehi, ita ukun an. Ida-ne'e mak ha'u-nia motivasaun ba joven sira, i ho ha'u-nia kondisaun oinsá mós ha'u kontinua kaer servisu, kaer natar, halo to'os, atu nune'e bele haree ba futuru. Ita hakarak kontinua nafatin ida-ne'e, ba iha señora Dirce atu oinsá ita-boot bele ko'alia buat ne'ebé mak ohin ita foin hato'o tiha ona iha pergunta dahuluk ne'ebé ha'u hato'o ba ita-boot. Ita agora ita haree kona-ba kestaun sira ne'ebé kontribui ba númeru malnutrisaun aas iha Timor, rasaun ne'ebé ita-boot ba foin fahe. Karik ida-ne'e mós tanba ita-nia parte husi agrikultura seidauk dezenvolve ka oinsá loos, señora? Ita haree kona-ba aspetu intervensaun sira ba nutrisaun, ne'e? Entaun, intervensaun nutrisaun halo ba iha siklus da vida. Ita hahú husi kedas labarik moris, mai iha labarik ki'ikoan, mai iha labarik ki'ik, ba iha adolescentes, mai iha adultu, i adultu sira ne'ebé mak karik balu iha kaben ho isin-rua, sira fó susu, sira vida, ita fila fali to'o sira katuas no ferik. Sira-nia vida ne'e presiza tebetebes hahán. Hahán para halo saida? Hahán ida ne'ebé mak tenke iha konteúdu de nutriente para atu halo dezenvolvimentu sira-nia isin. Haburas sira-nia isin, fó forsa ba sira, regula sira-nia isin. Entaun, se ita-nia isin maka iha defisiénsia ba substánsia nutriente sira-nia hahán laran, maka sei fó impaktu bele hamosu moras, ne'e? Balu bele iha desnutrisaun, balu bele hamosu obesidade, iha mós moras krónika, no mós iha moras sira seluk tan. Portantu, se ita liga fila fali uitoan ho tema ne'ebé mak tau mós ba iha papél juventude. Entaun, juventude, adolexentes, faz parte ida ne'ebé mak iha prosesu de kresimentu mós. Entaun, sira presiza ai-han ne'ebé mak atu asegura sira-nia isin. I juventude sira-ne'e mós balu bá ona hola parte iha uma-kain, sira balu iha oan. Entaun, sira presiza nutriente ida ne'ebé ke di'ak para atu asegura sira-nia isin, no mós asegura ba sira-nia oan sira. Tanba se karik kuandu ita ema maka iha defisiénsia ba hirak-ne'e, ninia konsekuénsia ne'e la'o ba iha, afeta ba iha tempu badak, desnutrisaun bele akontese ba tempu badak ou tempu naruk. Entaun, kuandu akontese desnutrisaun sira ne'ebé maka akontese tempu badak, bele hamosu, hanesan ida mak ita bele akontese ba iha mortalidade, bele akontese ba iha dezabilidade sira, bele akontese mós ba iha morbidade. Kuandu ba iha defisiénsia ne'ebé mak akontese ba iha tempu naruk, entaun ida-ne'e afeta ba sé, afeta ba iha dezenvolvimentu fíziku ema ida nian, liga liuliu ba iha dezenvolvimentu kakutak. Tanba ne'e mak barak hela ita liga ho ita-nia dadus balu hatudu ba ita katak ita iha problema rais badak ne'e barak. Entaun ida-ne'e afeta ba sé, afeta ba iha dezenvolvimentu kakutak ema ida nian. Tanba ne'e maka presiza duni iha sistema ai-han ida ne'ebé mak di'ak, hahú kedas husi ita-nia sistema nasionál, ba to'o sistema iha lokál. Atu prodús nafatin hahán sira-ne'e, liuhusi programa sira ne'ebé maka la'o hela. Entaun, por parte saúde, saida mak saúde halo? Saúde halo maka promove nafatin, ne'e? Promove nafatin dieta saudavel, ne'e? Dieta nutritivu. Asegura katak labarik hotu-hotu, inan hotu-hotu tenke asesu ba fasilidade saúde hodi identifika sedu sira-ninia estadu de nutrisaun para bele hetan tratamentu sedu. Ya, por parte seluk, ita liga katak iha mekanizmu de servisu barak ne'ebé mak la'o hela, programa Ministériu Saúde, ministériu relevantes barbarak mak la'o hela ne'e, ho objetivu atu halo saida, atu hadi'a nutrisaun, i atu hadi'a seguransa alimentár, automatikamente ita bele iha ita-nia vida ida, siklus da vida ne'e bele mellora liután. Pois. Diretór Nasionál, ita ko'alia kona-ba tema ne'ebé mak ita ko'alia, serta tebes katak papél foin-sa'e nian iha asuntu ka kampu agrikultura ohin loron ne'e esensiál loos. Tanba ne'e maka saida de'it mak durante ne'e ministériu halo ona atu promove foin-sa'e sira iha kampu ida-ne'e? Sin, hanesan ohin ha'u mensiona ona katak Ministériu da Agrikultura tenta atu liuhusi subsídiu sira ne'ebé fó, hodi ita bele kapasita, liuliu fó motivasaun ba joven sira atu bele iha kapasidade oinsá bele jere osan ou subsídiu sira ne'ebé governu fó ne'e, hodi bele hadi'a sira-nia negósiu sira. Agora ita mós liuhusi parseiru sira ne'ebé iha, liuhusi Japaun, husi Koreia, husi Austrália mós, ita ho parseiru sira-ne'e, ita tenta atu halo treinamentu, fó treinamentu ba joven sira, ba grupu sira barbarak, atu oinsá sira bele hadi'a sira-nia negósiu sira-ne'e, i inklui mós oinsá sira bele halo transformasaun ba produtus agríkolas sira ne'ebé ita prodús iha rai-laran, hodi nune'e bele hadi'a kestaun nutrisaun, tanba ita-nia produtu sira-ne'e dala barak hanesan tradisionalmente, ezemplu hanesan batar, ita prodús, depois da'an ou rotok, te'in ba han de'it, mas agora, ezemplu hanesan produtu batar ka, koto ka, furu-mungu, furu-keli ne'e bele ona, ho apoiu parseiru sira-nian, ita transforma produtu sira ne'ebé ita prodús iha rai-laran ne'e, hodi halo fali batar, ezemplu hanesan prodús uut ne'ebé nutritivu di'ak liu atu nune'e bele fó han ba labarik sira idade hanesan 5 anos ba kraik ka, ou 5 anos ba 10 anos, inklui mós ita fó mós subsídiu ba hanesan merenda eskolár sira. Ne'e agora, ezemplu, hanesan Ministériu da Agrikultura, husi Koreia, sira apoia ita, liuhusi Ajénsia Dezenvolvimentu Koreia nian, bolu KOICA, ita apoia grupu sira iha munisípius tolu, iha Ainaro, Aileu ho Likisá, ita prodús ona, KOICA apoia ita estabelese sentru tolu, hodi rekolla produtus agrikultores sira prodús, balun jovens mós, balun feto, sira prodús produtu ortikultura sira-ne'e, konsentra iha fatin sira-ne'e, sira halo pakotajen, depois sira fornese mai supermerkadu sira Dili laran ne'e, inklui mós, ezemplu hanesan husi sentru tolu ne'e, ami hatene katak iha Likisá, produtu sira ne'ebé KOICA ajuda prodús ne'e, ita ajuda ona mós merenda eskolár ba eskola iha munisípiu Likisá nian. Oke. Ita sei fila fali mai hamutuk ho ita-boot sira hotu, tanba ne'e molok kontinua nafatin ho ita-boot sira-ne'e, ba ouvintes no telespetadores sira keta dook an husi transmisaun ne'e, ka ita-nia edisaun ba loron ida-ne'e, ami sei fila fali hamutuk ho ita-boot sira depois de pauza balu tuirmai. Obrigadu barak ba ouvintes no telespetadores, ita-boot sira nafatin ho ha'u no ekipa sira hotu ho bainaka sira ne'ebé ita konvida ona iha ita-nia edisaun ba momentu ida-ne'e. Ita kontinua ho ita-nia diskusaun kona-ba loron ai-han mundiál nian, ho tema nasionál Seguransa Ai-han no Nutrisaun, hasa'e sistema ai-han lokál ba futuru saudavel ba Timor-Leste. No ita-nia tema ba kalan ida-ne'e maka foin-sa'e sira iha asaun atu harii sistema ai-han lokál ne'ebé forte hodi garante ai-han nutritivu no saudavel. Agora daudaun ita nafatin iha ita-nia dada lia ba ita-nia edisaun ba ne'e maka ha'u hamutuk nafatin ho señór Mateus, atu ita-boot bele kontinua nafatin deskreve ba ami kona-ba ita-boot sira-nia tipu atividade agríkola sira ne'ebé maka ita-boot nia kooperativa envolve. Halo mina, i depois nia kulit sira mós ita bele halo fali ba buat seluk, i depois nia kakun mós ita bele halo buat seluk, i halai ba to'os, halai ba natar, natar hanesan hare karik, ami bele halo ba foos para atu nune'e bele fa'an ba membru sira, ba komunidade, atu nune'e bele atinje ba ita-nia moris ne'ebé ke ema ne'ebé iha área rurál ne'ebá balu kan araska loos, entaun ida-ne'e iha ha'u-nia atividade ne'e maka hanesan ne'e, halo natar, halo to'os, halo mina, ho ha'u-nia grupu, ida-ne'e mak ami-nia atividade ne'ebé ke durante ne'e ami iha grupu laran ami halo. Señór Francisco sira-nia fali, ita-boot sira-nia tipu atividade maka hanesan saida de'it? Di'ak, ami-nia tipu atividade mak ami kuda batar, kuda hare, i mai fali iha kadeia valór mak ami-nia halo es krim sira ho ai-fuan ne'ebé mak ai-han lokál. I ne'e ami-nia grupu nia atividade mak ne'e, mai fali iha ortikultura ami kuda modo, ami oinsá ami fa'an, fila mai ami-nia grupu ne'e sempre, atu halo buat ida ami-nia grupu ne'e sempre tau uluk ideia, ami halo planu, foti asaun ba ami-nia programa sira-ne'e. Ami-nia grupu ne'e fokus de'it ba iha setór ida agrikultura. Ita kona-ba agrikultura ne'e ita ko'alia kona-ba buat barak. Modo sira, sira-ne'e, to'o agora ami sei establish be ami-nia grupu ne'e kuaze la'o ona iha ami-nia munisípiu, i ami-nia kuda mai iha batar, mai ezemplu, ami kuandu kuda karik, ami primeiru ami prepara lahan sira. Prepara lahan, depois ami nahe du'ut, ami kuda, ami halo manutensaun, to'o kedan tama iha kolleita, kolleita to'o tama iha nia armazenamentu, armazén. Tama iha armazén, para hahán ida ne'ebé mak di'ak. Ami-nia batar ne'e ami foti mai, ami behu foti de'it mak hahán karik ami foti loos batar karik, ami foti loos ida klaran de'it. Nia hun ho nia tutun sira-ne'e ami kategoria ida-ne'e la'ós hahán ona. Foti loos ida klaran, ami tau halo de'it iha armazén, depois balu sorin balu ami han, sorin balu ami fa'an. Ne'ebé ami-nia grupu nia atividade mak ne'e. Señór Francisco, sei nafatin ho ita-boot, depois ba fali señór Mateus. Husi tipu atividade sira ne'ebé mak ohin ita-boot sira-nia kooperativa iha ka hala'o ona durante ida-ne'e kontribui ona saida ka ba iha ita-nia seguransa ai-han no nutrisaun iha ita-boot nia komunidade? Di'ak, ami-nia durante ida-ne'e ami kontribui ona ami-nia buat ai-han ba nutrisaun ba iha komunidade, mak komunidade sira han duni hahán ida ne'ebé mak sira kuda rasik. Sira nunka bá han karik, sira bá atu bá sosa fali hahán ne'ebé, por ezemplu, iha ami-nia grupu karik, foos ne'e ami la sosa mai iha loja. Ne'e ami-nia grupu, iha ami-nia suku de'it. Liuhusi ami-nia grupu ne'e, tanba ami uluk iha tinan 2001, inan-aman sira biasa halo hahán, to'os, natar sira-ne'e, nia produsaun ne'e menus. Entaun liuhusi ami joven envolvimentu servisu hamutuk ho inan-aman sira, entaun kuaze hasai nia produsaun. Ita dala ruma ita haree ba ai-leuk, dala ruma lima ne'e dala ida de'it. Kuda karik tinan ida han ba, kuda dala ida han ba tinan ida. Entaun liuhusi ami-nia servisu hamutuk ho inan-aman sira, bele hasai ona produsaun ai-han ida-ne'e, barak ona entaun bele han sustenta bele to'o iha tinan ida molok ami kuda fali. Entaun ami-nia inan-aman sira, mai labarik sira, sira menus loos atu mai han buat ne'ebé mak iha loja sira. Sira han karik fehuk atu han buat hotu-hotu sira foti rasik, buat hotu-hotu sira iha. Atu bá to'o iha to'os laran ne'e buat hotu-hotu ne'ebé mak sira iha hotu kedan. Foti fehuk atu hakarak han saida bá halo. Kecuali fehuk sira, bá fali lakeru sira, ai-fuan sira, ami rasik apoiu husi FAO, iha 2023 servisu hamutuk ho ami, FAO komesa fó ona motiva, fó hanorin ami ona. Oinsá mak atu be kuda ho sistema sira-ne'e. Agora mai fali ne'e sira apoiu tan ami iha ekipamentus balu, i ami transforma fali ai-fuan lokál sira-ne'e sai fali ba, ami sai fali ba buat inovativu ida, halo fali ba es krim ne'ebé mak ho ai-fuan lokál, ami rasik iha ne'ebá ho ami-nia grupu sira, sira fa'an rasik mai eskola sira, dadeer-dadeer sira lori mai eskola ne'ebé mak Aileu laran, sempre lori mai han, to'o atu hamenus tiha buat ida be. Liuhusi fali ami-nia es krim ne'e mós, nia bele kontribui mós be hamenus buat malnutrisaun. Tanba sira han ai-han ida ne'ebé mak lokál. Oke. Ne'e, obrigadu. Señór Mateus, oinsá ita-boot sira-nia tipu atividade kooperativa ne'ebé iha kontribui ba seguransa alimentár no nutrisaun iha ita-boot nia komunidade? Ami-nia grupu laran ne'e, ami-nia hanesan mina, ami bele lori mai iha loja, iha komunidade sira ne'ebé ke iha merkadu, para foos, hanesan foos metan karik, dala ruma iha tinan foun Natál ninian, sira bele hadau malu para atu bele lori halo Natál ninian, halo tinan foun ninian. Ida-ne'e ami-nia kontribui hanesan halai ba nutrisaun ba iha povu. Ida-ne'e maka ami-nia be servisu halai ba mina. Hanesan halai seluk ba saida ne'e ami seidauk saida tanba iha materiál balu ne'ebé ke menus ba ami. Mina ne'e, interese hakarak atu bele avansa ba oin, hakarak ba saida. Kobra mós ita bele halo ba mina maibé ita-nia mákina mak la iha. Ida-ne'e mak ita halo tuir ne'ebé ita iha mak ki'ik, entaun ita halo tuir ida ne'ebé ke ita saida ne'e mak ita bele lori ba iha loja, ba merkadu, ba maluk sira ne'ebé interese, ida-ne'e mak ita fa'an ba. Ita ba Diretór Ezekutivu, Enjeñeiru Komar, mezmu ho ezisténsia husi kooperativa rua ida-ne'e, fó ona sira-nia insight kapás kona-ba kontribuisaun sira-nia tipu atividade nian ba seguransa alimentár no nutrisaun iha sira-nia komunidade. Maibé problema sira hanesan ne'e, ohin señora Dirce fó nafatin katak ita nafatin hasoru situasaun sira hanesan ne'e. Ba ita-boot sira ne'ebé durante ne'e hala'o servisu ba ida-ne'e, problema ne'e mak iha ne'ebé loos no tanba sá ita nafatin hasoru situasaun sira hanesan ne'e? Problema ne'e maka produsaun ne'e menus. Ema hotu-hotu hakarak, ema hotu-hotu hakarak han hahán ne'ebé mak nutritivu. Maibé ida atu prodús ninia kontinuidade para oinsá loroloron família ida bele hetan hahán nutritivu ne'e maka sai kestaun. Ohin señór Diretór Jerál esplika ona ba joven sira. Ha'u hakarak akresenta iha ne'e katak Ministériu Agrikultura mós investe ona iha setór agrikultura tinan barak. Agora mós Ministériu Agrikultura investe iha irrigasaun boboot sira, ne'ebé maka osan boot. Ita presiza maka oinsá atu bele mobiliza ita-nia juventude sira, bele hakbesik an ba iha to'os ho natar sira. Só ida-ne'e maka ita bele prodús ai-han ne'ebé maka ho ninia kuantidade barak, para atu bele fornese ba ita-nia populasaun. Ita hatene katak populasaun Timor-Leste kuaze 1.5, 1.7 ona. Entaun, diariamente ne'e, ita-nia konsumidór tenke asesu ba ai-han. Ohin ha'u-nia intervensaun hatete ona katak ita tenke fó importánsia ba iha asuntu seguransa alimentár ho nutrisaun. Tanba ita enfrenta tiha ona situasaun de malnutrisaun iha ita-nia rai, inseguransa. Maibé ita la iha ativu iha produsaun, ne'e iha futuru ita sei nafatin enfrenta problema se labele rezolve asuntu malnutrisaun. Portantu, ida-ne'e maka CONSANTL hanesan órgaun interministeriál ida, koordena ho interministeriál. Hanesan Ministériu da Agrikultura, Pekuária e Peskas, Ministériu Saúde, Ministériu da Edukasaun mós, Ministériu Edukasaun, sira mós iha atividade ba merenda eskolár. Sempre kestiona kona-ba hahán, ba hahán ne'ebé mak la sufisiente atu bele fornese ba ita-nia estudante sira, loroloron sira tenke hahán modo, na'an, maibé la sufisiente. Portantu, ida-ne'e maka fatór ne'ebé maka kontribui para oinsá atu bele ita-nia, atu bele hamenus malnutrisaun iha ita-nia rain ne'e, ne'e difikulta tebetebes. Tanba ida-ne'e maka nafatin ami-nia papél nafatin halo koordenasaun ho interministeriál sira para oinsá atu bele mobiliza ita-nia to'os-na'in sira-ne'e ativu. Sira bele partisipa iha produsaun para diversifika sira-nia hahán loroloron ne'e, produsaun ne'e, para loroloron ne'e sira tenke han. Hanesan ohin ita-nia juventude dehan katak sira la asesu ba hahán ne'ebé mak iha loja ne'e, pasu ida di'ak ne'e kontribuisaun. Ne'e pozitivu tebes atu bele kontribui ba nutrisaun. Maibé iha fatin barak, populasaun barak, komunidade sira barak mós maka seidauk bele asesu ba iha hahán ne'ebé maka nia ho ninia valór nutrisaun. Portantu, ida-ne'e papél CONSANTIL nafatin halo koordenasaun ho interministeriál sira ho para oinsá ema hotu-hotu bele kontribui para oinsá atu bele hamenus malnutrisaun ita-nia rain. Oke. Ita bá iha parte iha ne'e, hakarak husu mós ba Diretór Jerál. Ohin ita ko'alia kona-ba saida mak Ministériu Agrikultura halo ona to'o iha ita-nia to'os-na'in sira. Señór Mateus ohin foin ko'alia dehan seidauk bele kontinua tan sira seluk tanba mákina la iha. Oinsá ita-boot haree kona-ba asuntu ne'e, ke problema barak ita-nia to'os-na'in sira hasoru liuliu iha kestaun ida rekursu materiál nian. Sin, ita durante ne'e kona-ba servisu ou responsabilidade Ministériu da Agrikultura nian, oinsá fó asisténsia ba agrikultores sira, i asisténsia téknika, kona-ba materiál mós, maibé liuliu iha asisténsia téknika atu oinsá bele prodús. Agora, kona-ba prosesu sira, hanesan oinsá atu bele diversifika ou produtus agríkolas ne'ebé ita prodús ne'e, sira bele prodús fali buat seluk ne'ebé hanesan ai-han karik bele sai nutritivu ne'e, hanesan la'ós de'it responsabilidade Ministériu Agrikultura nian, maibé ministériu relevante seluk mós, liuliu hanesan Ministériu Komérsiu karik, ou Indústria, tanba kuandu liga ona ho mákina, liga ona ho ekipamentus ne'ebé presiza atu hadi'a produsaun, liuliu hanesan atu transforma produtus agríkolas sira-ne'e ba produtu seluk, ne'e ita Ministériu da Agrikultura la iha alokasaun orsamentu ne'ebé adekuadu atu bele hatán ba ida-ne'e. Maibé kona-ba investimentu husi parte agrikultura nian, Ministériu da Agrikultura durante ne'e ita atu hadi'a produsaun ne'e rasik, ita fó apoiu hanesan tratores, mina gratuita, kona-ba adubus, ai-moruk, fini, ne'e mós ita fahe gratuitu ba agrikultór sira atu aumenta produsaun ne'e rasik. Maibé kona-ba mákina sira-ne'e, ita durante ne'e dala barak ita ho apoiu parseiru sira, ita ajuda sira balu. I hanesan ohin inísiu ha'u hatete katak liuhusi subsídiu transferénsia públika ne'ebé ministériu fó apoiu ba agrikultór sira durante ne'e, depende ba sira-nia propostas mai, dala barak ministériu mós ajuda orsamentu uitoan, hodi haree ba kestaun sira kona-ba ekipamentus ne'ebé sira presiza, mas infelizmente 2025, no mós ba tinan oin 2026, ministériu la iha alokasaun orsamentu atu bele atende ba subsídiu ou subvensaun públika ne'ebé ita tempu naruk ita fó apoiu ba grupu agrikultór sira. Señora Dirce, ohin señór Francisco ko'alia kona-ba sira-nia istória kapás ida maka lori ai-han lokál sira ba komunidade ne'ebé besik iha sira-nia kooperativa. Ne'ebé fó kontribuisaun ida ne'ebé sira fó maka nutrisaun ai-han lokál nian. Agora daudaun ita ko'alia kona-ba ne'e, ita haree katak kontribuisaun malnutrisaun aas mós iha ita-nia rain ne'e mak ida maka ita-nia sosiedade menus atensaun kona-ba produtu lokál sira. Barak liu sira haree kona-ba produtu sira ne'ebé maka iha loja, produtu sira ne'ebé maka kímiku, la'ós orgániku, hanesan saida mak señór Mateus ho señór Francisco halo. Ita ko'alia kona-ba importánsia husi produtu orgániku ka produtu lokál ba nutrisaun ema ida nian, ne'e maka saida loos, señora Dirce? Sin, wainhira ita ko'alia kona-ba nesesidades de nutriente liga ho produtus lokál, ne'e? Tanba wainhira ita ko'alia kona-ba nutriente, nutriente iha hahán ninia laran. Kualkér tipu de hahán ida-ne'e, nia iha ona valór de nutriente. Entaun, saida de'it maka to'os-na'in sira prodús, ezemplu, sira atu prodús batar ka modo ka saida de'it ne'e, valór de nutriente ne'e iha. Entaun, haree ba asuntu sira hanesan ne'e, tantu to'os-na'in, tantu juventude, tantu sé de'it, ne'e sai hanesan alvu ida ba intervensaun nutrisaun mós iha ne'ebá. Tanba ita liga, tenke tau asuntu ida-ne'e para oinsá atu hadi'a sira-ninia nutrisaun mais di'ak liután. Entaun, Ministériu da Saúde iha programas barak liga ba nutrisaun ninian, ne'ebé maka implementa liuhusi pakote kuidadu saúde primária, pakote kuidadu sekundária, no mós tersiária. Mas nia fokus ne'e halai liu ba iha komunitária, ida-ne'e mak atu prevene ita-nia forma hotu-hotu, tantu forma hotu-hotu husi tipu malnutrisaun, para atu labele monu ba iha malnutrisaun ke mais grave, halo intervensaun sira ba iha nutrisaun espesífiku ba iha feto no labarik sira. I kontrola mós labarik sira ne'ebé mak monu ona iha situasaun malnutrisaun, halo tratamentu ba sira. Iha mós nesesidades ba suporta seluk-seluk ba iha nesesidade seluk, por ezemplu, hanesan asisténsia la'ós ba komunitária, maibé asisténsia mós ba iha institusionál de nutrisaun, programas klínikus no sira seluk tan, i hametin mekanizmu de koordenasaun iha asuntu sira seluk. Entaun, ita-nia hakarak maka se komunidade nia prodús hahán, produsaun lokál ne'e di'ak tebes, entaun ne'e signifika katak di'ak tebes bele nesesita ba iha nia nesesidades família ne'e rasik. Entaun, programa seluk haree husi Ministériu da Saúde mós haree katak ita ninia produsaun lokál ne'e, hanesan ohin por parte agrikultura ko'alia katak ninia produsaun menus tebes. Entaun, oinsá mak ema ida nia tenke han. Nia tenke han, por ezemplu, labarik loron ida nia tenke han dala lima, nia tenke han dadeer, tenke kala refeisaun, tenke han meiudia, refeisaun no kalan. Tanba tuir sira-nia nesesidades por volta de 1000, por ezemplu, de 1000 até lá para 1500 kilokaloria ne'ebé mak nia presiza. Tantu mós ba iha inan isin-rua sira, inan fó susu no sira seluk tan. Por kada ema iha ninia nesesidades ba ida-ne'e. Entaun, se ita-nia produsaun ne'e mak, produsaun de produtus lokál sira mak sai barak, ema bele asesu ba ida-ne'e, entaun ne'e fó ona impaktu ba diminuisaun hahán sira ne'ebé mak tama. Tanba ita haree realidade kuaze komunidade barak asesu ba iha hahán sira ne'ebé mak importadu, hahán sira ne'ebé mak fa'an iha loja-loja, tanba haree mós talvés husi kustu. Tanba dala ruma ita hakarak ita-nia produtus lokál sira ne'ebé mak iha agrikultór sira, sira tenke fa'an hahán sira ne'ebé maka mai husi lokál, ho produtu sira ne'ebé mak bele asesivel ba iha família para atu bele asesu. Entaun, se karik fa'an ho kustu ne'ebé mak mais altu, entaun komunidade labele asesu ne'ebá, entaun komunidade sira barak tenke bá asesu ona hahán sira ne'ebé maka dala ruma fa'an iha loja. Maibé ita bele dehan katak Ministériu Saúde iha mós esforsu barak ona atu haree kona-ba kódigus alimentares nian ne'ebé mak presiza atu regula hahán sira ne'ebé mak importadu mai i prosesu ida-ne'e sei la'o hela. Ita espera katak se prosesu sira-ne'e la'o hotu, ita bele regula sistema hahán ne'e, iha kedas sistema hahán iha nasionál, ba to'o iha komunidade. Oke. Señór Mateus, liga ho servisu ida ita-boot sira-nian, agora daudaun ho tan asuntu ne'ebé maka ita ko'alia hela maka seguransa alimentár no nutrisaun di'ak ba ita-nia komunidade lokál sira ne'ebé agora daudaun ita-boot sira esforsu ba sira ne'ebé besik ita-boot. Maibé mehi ba futuru atu kontribui di'ak liután ba komunidade em jerál ka sosiedade timorense. Ba ida-ne'e servisu ne'ebé boot loos, no servisu ne'ebé mak estraordináriu loos. Tanba ne'e señór Mateus hanesan agrikultór, hanesan to'os-na'in, atu hatán ba servisu ida-ne'e ka demanda ida-ne'e, saida mak ita-boot sira presiza, hanesan agrikultór ida, hanesan to'os-na'in ida, atu garante seguransa alimentár ida ba ita-nia rai doben ne'e, no deliver ai-han lokál ne'ebé nakonu ho nutrisaun di'ak ida ba ita-nia ema sira iha rai doben Timor ne'e. Aproveita ho ita-nia diretór jerál ne'ebé mak iha ne'e, no mós parte konsellu ne'ebé mak iha ne'e, atu rona mós imi-nia lian sira. Mais ou menus, señór Mateus, saida mak ita-boot presiza ba servisu ne'e, ba misaun ne'e, husi señór Francisco nian. Oke, obrigadu. Ida-ne'e mak ha'u-nia be, saida ne'e hakarak dehan be, servisu hamutuk, ha'u-nia grupu ne'ebé ke kooperativa hakarak servisu hamutuk ho Estadu Timor-Leste. Atu nune'e nia bele propoin ha'u, atu nune'e bele halibur ai-han ne'ebé ke nutrisaun ba ita-nia povu. Mak ha'u-nia interese ne'e mak iha ne'e liuliu ba armazén ruma para atu nune'e bele halibur povu nian ne'ebé produtu sira-ne'e, ezemplu hanesan ha'u iha kooperativa. Entaun ha'u presiza atu harii armazén ida para hodi halibur be komunidade ou ha'u-nia grupu sira ne'ebé produsaun sira-ne'e atu nune'e bele governu bele bá sosa karik lalika bá buka to'o fali iha baze área rurál ne'ebé, maibé ha'u bele halibur ona iha fatin ida atu nune'e bele servisu hamutuk ho governu atu nune'e bele atende ba ita-nia nesesidade povu nian. Karik iha tan seluk ruma, ou mak ida-ne'e de'it? Hanesan iha tan seluk, hanesan ohin ha'u ko'alia kona-ba mákina. Mákina. Mákina ne'e, la'ós dehan ha'u ezije ba be ha'u-nia estadu para atu saida, lae, maibé hanesan durante ha'u-nia servisu ne'e ne'e, hanesan ha'u-nia dodori sira mak hanesan ajuda netik mákina ruma hodi halo mina ka ou saida. Ida-ne'e mak hanesan ha'u-nia be servisu, ne'ebé hanesan atu aumenta tan ba oin hanesan barak, halo barak liután, entaun ida-ne'e mak sei difisil tanba tuir kondisaun mákina ne'ebé ke ha'u-nia dodori sira fó mai, entaun ki'ik, entaun tuir nia prosesu mós, nia rezultadu mós ki'ik. Oke. Ida-ne'e mak ha'u-nia be saida. Se karik hanesan ita-nia estadu, hanesan nasaun seluk hanesan prodús mina mai barbarak ne'e, tanba liuhusi ita-nia kopra, ita numaran sira ne'ebé ita haruka ba ne'e, ema halo mina, haruka fila fali mai ita. Oke. Maibé estadu mós bele kuandu buka dalan ida para atu bele loke mós iha ita-nia nasaun, di'ak, entaun ita mós bele, oke, halo. Ida-ne'e mak ha'u-nia be. Ita rona husi señór Mateus, husi señór Francisco nian. Buat ne'ebé ita-boot sira presiza liuhusi ita-boot sira kooperativa iha parte ida-ne'e. Di'ak, ami aproveita DG sira iha ne'e, hanesan juventude, ami husu liu ba Ministériu Agrikultura, investe ba setór agrikultura. I liu ba motiva tan joven sira, ne'ebé mak dala ruma barak loos gosta mai iha sidade de'it. Entaun tenke lori sira fila ba iha foho. Ba iha ita-nia rai ne'ebé mak dala ruma luan, rai ne'ebé mak produtivu. To'o hotu-hotu mai tiha Dili. Husu nafatin ba ministériu, investe ba iha ida-ne'e, juventude hotu lori fila ba, ita sei hasai ai-han, ai-han lokál, ai-han ita-nian ne'ebé mak ita-nia rain rasik. Ita hasai ita-nia ai-han rasik para hodi ita labele, ita hamenus uitoan mós importasaun sira. Dala ruma ita ko'alia kona-ba importasaun tanba barak, tanba ita rasik la halo prodús, produtivu, produtu ita-nian ne'ebé mak iha ne'e dala barak ita husik. Liu mós ba iha ita balu Timor ne'e iha buat ida menus loos husi han ai-han lokál. Tanba buat ida sira han ai-han lokál ne'e menus. Ita fó talas karik, ita da'an langsung fó ba ne'e, labarik sira-ne'e la iha vontade atu han. Entaun ita koko oinsá karik hanesan ne'e ami halo inovativu ki'ik balu, transforma fali lakeru ne'ebé mak dala ruma sira lakohi vontade han, ita transforma uitoan, ita atrai uitoan ema hotu-hotu nia hakarak gostu sira, beibeik, beibeik ita to'o buat boot sira, setór ba ai-han sira ne'ebé mak seluk tan, ita bele muda neineik beibeik. Mas ami husu, oke, Ministériu Agrikultura tenke investe maka'as ba setór, oke, agrikultura. Pois. Obrigadu. Ita tuku dura tan, mas tanba kestaun tempu, oinsá ita-boot na'in hira ne'e, fó hela minutu ida por ida, atu oinsá bele halo hela mensajen ruma ba ita-nia ouvinte no telespetadór sira ne'ebé akompaña hela ita-nia edisaun ba kalan ida-ne'e. Ha'u husi diretór ezekutivu. Di'ak, antes atu remata, atu hato'o hela mensajen, atu konvida ita hotu, povu Timor-Leste, mai ita fó importánsia ba loron importante, loron istóriku ba ita-nia nasaun, maka loron ai-han mundiál. Ne'ebé maka tinan-tinan Timor-Leste sempre selebra loron ida-ne'e hodi fó valoriza ba ita-nia povu ne'ebé maka prodús ita-nia produtu sira iha ita-nia rai. Nafatin enkoraja nafatin ita-nia to'os-na'in sira, sira maka sai hanesan erói ba ita-nia rain, sira maka servisu maka'as iha to'os natar sira, la hatene loro manas, la hatene, oke, udan para hodi prodús hahán ne'ebé maka bele fornese ba iha ita sira ne'ebé maka labele prodús hahán iha to'os natar sira. Obrigadu ba ita-nia mensajen. Diretór Jerál, tempu ba ita-boot nia mensajen momentu ne'e. Sin, obrigadu ba tempu dala ida tan, ba maluk rona-na'in sira, katak liuliu, hanesan ohin ita ko'alia barak ona, setór agrikultura ne'e setór ida ne'ebé ke ita-nia moris depende ba, se ita la han, ita labele moris, ne'ebé husu nafatin ba agrikultór sira, liuliu joven sira, atu fó importánsia, hanesan ohin joven ida-ne'e temi, katak ita-nia maluk joven ne'e temi, ne'e presiza oinsá joven sira bele fila ba setór agrikultura, tanba ita hotu hatene katak ita-nia joven sira ohin loron barak liu prefere ba rai-liur, maibé sira ba rai-liur ne'e mós halo servisu ne'ebé dala barak iha Timor rasik mós iha. Obrigadu. Señora Dirce, ita-boot nia mensajen mós. Iha loron mundiál ba ai-han nian, importante mak ida-ne'e ita presiza nafatin promove ita-nia dieta saudavel i seguru, ba iha komunidade hotu-hotu, i liuliu maka ba iha to'os-na'in sira, ba iha juventude sira, tanba sira faz parte husi alvu ba saúde ninian, mak labele haluha katak tenke hakbesik hodi sira-nia oan sira ba fasilidade da saúde, mais sedu liu para atu bele identifika labarik sira-nia situasaun nutrisionál, i atu bele hetan intervensaun nutrisaun ida ke di'ak. I ho ida-ne'e hakarak mós atu foti oportunidade balu katak iha tinan ida-ne'e iha mós kampaña nasionál ba nutrisaun ne'ebé mak promove mós ai-han nutritivu ne'ebé mak bele atu hamoris, ba hadi'a ita-nia vida saudavel. I aleinde ne'e, fila fali ba hotu-hotu ne'ebé maka asina ona kompromisu, paktu de kompromisu katak bele apoiu komunidade sira hodi bele asesu mai fasilidade saúde no mós ba hetan ai-han ne'ebé maka nutritivu ba iha sira-nia família. Obrigadu barak ba ita-boot mensajen. Señór Mateus, mensajen ita-boot nian mós. Ha'u-nia mensajen hanesan husu de'it ba maluk agrikultór sira, maluk to'os-na'in sira, maluk natar-na'in sira. Mai ita esforsu ita-nia an, haka'as ita-nia an nafatin atu nune'e ita bele luta ba ita-nia ai-han, labele hein ba no importasaun, maibé ita tenke luta maka'as atu nune'e bele hodi halakon importasaun sira-ne'e mai ita-nia rai-laran. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen i ba ha'u-nia estadu, ha'u hanesan ha'u-nia mensajen de'it hanesan labele haluha tau matan ba irrigasaun sira ne'ebé ke seidauk di'ak, dalan sira ne'ebé seidauk di'ak, atu nune'e ita-nia produsaun sira ne'ebé iha área rurál sira-ne'e ita bele halibur iha fatin ruma para atu nune'e bele sai di'ak i hasa'e produsaun liuliu irrigasaun ne'e di'ak, entaun ita-nia natar isin haree bele sa'e barak. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen i dala ruma buat balun ba iha maluk rona-na'in sira, agrikultór sira balu karik. Oke. Ha'u husu deskulpa. Oke. Señór Francisco, ikus liu mensajen ita-boot nian? Di'ak, ha'u-nia mensajen ikus liu, husu ba ema, juventude agrikultura Timor-Leste tomak, i ita hamutuk, ita halo koopera hamutuk, ita servisu, ita investe ba setór agrikultura, i ami husu ba ministériu, i bele servisu mós hamutuk ho ami juventude, oinsá bele tuir mós ami juventude kadang-kadang iha ami-nia forma hela grupu ki'ik-ki'ik balu, dala ruma ami difisil loos atu hetan formasaun, apoiu sira. Ami husu ministériu servisu hamutuk ho ami juventude para ba tinan ida ba rua tolu juventude barak ne'e tenke fila ba investe setór ida agrikultura ne'e. Hodi hamenus mós importasaun sira husi ita-nia rai-liur ne'ebé mak mai ita-nia rai-laran. Obrigadu. Obrigadu barak ba ita-nia mensajen, ida-ne'e maka hakotu ona ita-nia hasoru malu ka ita-nia edisaun ba kalan ida-ne'e, ita hein katak sei iha nafatin espasu atu ita nafatin kontinua ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa sira hotu ne'ebé servisu ne'e, ami agradese ba ita-boot na'in-lima nia disponibilidade. Obrigadu dala ida tan i kalan di'ak. Belun sira hotu, ida-ne'e maka ita-nia edisaun ba kalan ida-ne'e. Hanesan ohin foin lori ba ita-boot sira atu apar kona-ba importánsia husi selebrasaun loron ai-han mundiál nian ba ita hotu, liuliu iha ne'e maka ajente importante ida maka ita-nia to'os-na'in sira. I xave ida mós maka foin-sa'e sira atu oinsá fila fali ba iha to'os halo servisu ne'e no ita hotu sai kampiaun ba seguransa alimentár iha ita-nia rai doben ida-ne'e i kontinua deliver produtu lokál sira ne'ebé nutritivu ba ita-nia sosiedade ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa sira hotu ne'ebé maka servisu ba programa ne'e, ha'u André Paulo. Hato'o obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun tomak i adeus.